Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat malam kawan-kawan. Kembali lagi dengan channel saya, yaitu BR Organik. Kali ini saya akan mereview cara menyalakan mesin potong rumput. Ini mesin potong rumput merek Matrix, tipe 4 tak, BG 435. Nah, di sini mungkin bagi teman-teman yang sudah terbiasa menggunakan mesin rumput, merupakan suatu hal yang biasa untuk menyalakan mesin rumput. Namun bagi para pemula yang baru saja membeli mesin rumput, terkadang mempunyai kesulitan di dalam menyalakan mesin rumput. Nah, di sini saya akan memberikan tutorial cara menyalakan mesin rumput 4 tak. Sebelumnya dipastikan dulu oli mesin sudah diisi. Oli mesin ini tingkat kekentalannya yang direkomendasikan 10W30. Untuk merek bebas, merek apa saja, yang penting keperuntukan mesin 4 tak dengan kekentalan 1030. Nah, kemudian BBM bensin ini saya menggunakan Pertalite. Nah, ini cara menyalakannya gini kawan. Sebelumnya ini dipompa dulu. Ini ada channel kotak. Kalau seperti ini langsung dinyalakan tidak akan menyala, jadi ini harus dipompa dulu. Nah, ini kan kelihatan bensinnya naik. Nah, ini artinya bensin sudah masuk ke tempat pembakaran, ke mesin. Lalu ini kita pastikan dulu ini dalam posisi on. Kalau ke bawah ini on, kalau ke atas stop. Jadi nanti kalau kita mematikan ke atas. Nah, ini kita on kan dulu. Kemudian di sini kita tarik, namun di bawah ini kita pegang injak.